Karbiang long alo phan trok ner kep an COVID-19 vaccine ka chipi dun tanga phai kile. MS Karbi Collusion NGO pen Borjan Hidipia long ake joy pen mihip keron. Narlong at tipen phongbiri ka hawar malom har ghar dasta ka sai kideng. Kardom pini Karbiang long live prime time abirta long pen nilisami jubon killing pi nonarjui tha birtang ton pen sumindara dangalong COVID-19 ke so ki umplu bajok penang anraratum ki duk ke sum pen danglok ki ongdung raratum COVID-19 ke so avur ke long dun pen apran ke dam nang aphai setami ki ongdung dolo bangso pen chok vek nang jipura India sarkar pen matha ponsi covid vaccine mate ingprim paklang ponlo bangso ingprim lake covaxin la pen covishield henlo Bangsong prim klangdera phi ke ong dung arara tumalong kachi thang tap ke ong ajok ing prim kachi pidun jia phan ke hai he tumsi ong muna ka sonsi thek pon long lo Bonta India Prime Minister Narendra Modi hukumat engpen kedam tang phaikuni ni phainer kebarni pen har ghar dastak po thepi en ponsi rongso rong bora hawara long anta covid vaccine kapale sai deng pon lo Bangso har ghar dasta ka sai ke denga porahut Asha ANM GNM pendanglok se kelang sai kamalong ka chirap duna tum pendanglok BLO tum pensi bangso sai deng ponlo nilihin pen manela Assam government pen ta nil tum khan pressure rason lo jur pilo lasi nil tum la 8 November pen 8 November pen lo la har ghar dastak pu la so program nil tum cheng lo la so program ke la ANM baido atum la pen ke asa kormi asa baido atum la pen ke alogot angonbadi workers atum la sob chirap si ahem dam si khobor en dam lo arong tin lo ahem tin dam si khobor en lo da ko anam amuni doma 18 plus 18 years pen attack an ko an amuni doma la hai aphai NC ko an chipi pedolang ma la hai hisap NC sona kam klemik bom lo Bangso pena phi piniar ni an Karbiang long district along setame phan trokner kep mate 80% an covid ang prim ka chipia phaile ponlo Bangso ke lelong lake Karbiang long autonomous council CM EM lapen MEC tum nang kacharab duna joglu pusing district immunization officer Dr Durgeswar Tipen thanpon lasi non nitum non an ke performance 80% en sapo abisi chetlo la pen ke en ebang ka ing ar chetlo la so putha ke la non ilitum Karbiang long autonomous council CM ke hai pen chenglok EM saratum la pen ke honorable MSC atum gutei dang chirap chitudun pensi nilitum la wrong group anta injection ke en ke aphai bat bom lo la si nilitum ining arong ason lo non nilitum 80% ke sab o bisi chet lo Kedam tang phai kuni ni phai koroner kebarni an kadoka ve lak dira suri pli kebra plira pharoner kebra in koroner keba bang phubang phiatum vaccine ke entangang bongpen covishield ki pipona phai lake lak thomra suri pli kebra trogra pharo pli kebra sur kep lapen covaxin ki pipona phai lake lak isira suri pho kebra pli kebra pharo sur kep an pipon longlo pinian COVID-19 vaccines ke entang total grand total ke 4,44,000
828 อันเกลงอีกตังโลสองบองเป็นโควิซิลปูบังโดสกิปิตังละเก 3,46,290 อันปิโลละเป็นโควัคซินปูบัง1,54,910 อันAtumian 28 November an ni tum pilong lo non hi thi rui an lote karbiang long lo bang ke phan pharo an tang pon po lapen kadu ka vera ra tum sida me bang so long nang ka chirap dun jia phansi dio doctor in tia sang hopen ka chuni ri pa du pon si non irui niang bong te ni tum kapatang edji phansi ni tum ning thelo lasi rat atumta lasi nawi tunga khanda chuning dilo ni hin pen la non 10-20% dolang lasi rat atuma phanta ke hai atuma phanta butte phanda nili pen chuning dilo antumta aru nang chirat chu chito dun te ni tum ilitum 100% aphan chuni po usini ning dol news report long sudaring ti karbiang long live Kidam tang phai kuni ni phai ko resir kebarni Borjan constituency arlo hidipia hithialong MS Karbi Collusion NGO pen chipatir pi ponsi kiduk dat arar duma phan anam and ipin pen mihip kerona sai dingpon mihip kerona mailong MS Karbi Collusion NGO Borjan in charge Rasong Kro pen kachben pu pona mailong aluhiaman pen supervisor manager manap terang Borjan rada cyclem bang Surendra Singh nar pen ro saratum chetongdu Bangso hudrada pan MS Karbi Collusion NGO ke mangalam thia puthak thanpon lapen labang somi hip kache thora le puthak ta rada pan than pachini pon Supervisor manager manap terang pen kaching ke hut nang kapachini dunke MS Karbi Collusion NGO pen ke manglake karbiang long angkang kiduk ke lagara do ana phansidame nilitum labang somi hip kapali edja phansi klempon bombo Bangso phi karena bulb solar langa filter lapen kapre ka hormuta keron padoji pusi ninjepon ke lahen lo karbiang lo kang kiduk kirak arat do ana phans temel bang so soka ipali eji phansi tum klempon bom lo yo process bom lo pai sigel lalo itu MS Karbi Collusion abi tung ahin pen gel lalo je non sokaron det pen api karena bulb ki ronjita doji lapane solar ki ronjita doji lapane filter ki ron akaprek awa hormu ki ronjita ne tumlong doji lasi Proses bom lo ke cheng si bang lagi si pilot project si tum klempon bom lo MS Karbi Collusion NGO team atum kachira pen rada phan kira pon thega bang ke churolo athe borjana farman la pen ki duk det la pen ke long du nang che tum ana phan kirap la pen nang ke lang pot churo par piklo la pen ke bang jilangar nita puthot towar nang cholang thulo pusi rada cyclem bang Surendra Singh nar pen ning jepon la tum kaching hon XEM lo rotoni tisar alangli chepaduk alangli initiative pen jone la messers Karbi Collusion la bonso NGO pen jone rada phan kerap apana parata kadak Borjan ahawar ke boy arat tum hanseta alangli tum anding kime tangjin so ke do pen jo bang pharoni household mate housewife tum phan ke pon amen je pon pen jok ni tum Borjan ha war pen anto phan choni je pon pen jok la tum ni tum lam khalo pen tum ko churu thulu Bangso mi hibra da phan kiron pon thega puthak rat pen ka churu pa chirpon Ngun bori dalo deh. Suka kon lo, si kon lo gelong ke? Si kon lo gelong. Si kon lo gelong suka. Suka kan silong po. Kalau hini bu gelong. Tara. Teno ke koson lo, mana ningkarong lo bodi. Dilai pen bijoy rong pi Karbiang Long live Anutin ta vaccine chipidun etnang jipo kemang pen district observer sangpi Nira Gogoi Sanowal Karbiang Long na humrisi dokmoka narlonga tila pen phongbiri ka hawaralom ahem damsi vaccine ki psai ke dengpon
Kidam tang phai kuni ni phai ko rasir kebarni ada por phai sir kep malompen National Health Mission atum patir piponsi Hauraghat Legislative Assembly ang kangarlo dokmoka narlonga TLP School Phongbirik LP School along pendanglok vaccine kachipi dun delang atumalong kapali damcha phanpura ahema hemalong humri damsi vaccine ki piasai paduponlo Bangso Hut Karbianglong Aparman District Observer Secretary IPR Printing and Stationery Secretary Information and Public Relations Hills Development Commissioner Borak Valley Divisional Sangpi Nira Gogoi Sanowal na humrido Anparta National Health Mission DPM Amorjit Tiso Assistant Data Manager NHM Abhijit Kolita Hauraghat BPHC in charge Dr. Kabanteron Piatum Pendanglok Nurse Asha Tumta Chitong Dunsi Doning ko raner kepso se vaccine ka chipidun delang ahema hemalong an humri damsi vaccine ki piasai dengpon Bangso hut alang litum ke thanpon ke Hauraghat Legislative Assembly ang kangarlo vaccine ka chipia phai ki jum nai ke narlonga tilapen phongbiri ka hawara lomtalo lasila puson alang litum ahem kahumria sai dengpon ang koklo pusi thanpon Anparta kewang jimati jong ni phai phor nian ke anutin setame vaccine ka chipi at pen phan pharoi si an papleng nang popusi thanpon lapen bangso vaccine ka chipi je phan pherinang ni athe okprana phan thang nat kana hoktawe lasi vaccine bang chipidun etnang poputa than paklar pon dong mukak pen sem singing ti Karbiang online Assam ang kangarlo grade 3 pen grade 4 ang hoy kapapleng ponjia phan Assam Sarkar pen bor iponlo Bangso voreng ang hoy kapapleng ja pharman aphong interview pipon pelo pusi Assam Chief Minister Sarma pen pangdakpon isi kinang sorabir tanang litumar juik tha Longriarlo kaprek asai kaman parta kapregang hoy kapapleng ponchia phan jasemet 3rd grade and parta 4th grade ang hoy pharman appointment ki pi ponchia phan sigdang ponbomlo voreng ang hoy kaveri sonim sotuma phan eson ningkarong memia birta lapuson hello voreng ang hoy pharman aphong interview piponang lelo Bangso aphong interview ki piponang pen suri tangka patamponang koklo Lasu pena jok Assam Sarkar pen kamatha dam dusi interview aphong padupon pelo Aporder de pin pen 3rd grade and parta 4th grade ang hoy pharman akim appointment impupon po Kaprek asai kamalong ang hoy kapapleng ponang jilang 3rd grade and parta 4th grade ang hoy phan apor receive appointment pajirpon po Bangso buta kewangji aru chiklo aprang saya mo doan pachun pon pupusin Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapangda Longriar lo lakisya muluk vorengang hoy kaveri sonim sophan vorengang hoy pipon po Lamcha ka tengpen kachipapleng japan non hejong suri kretrok raikom sai ki anparta toklang sai kamalong suring koira hinya phai paklang pontanglo Labang soalam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdakpon News Desk Report Karbiang Live Tangte pini prime time abirta kalapon si kang toniklo